Tuklaleḍ a Ṛebbi-nneɣ, a Ṛebbi igenwan, a Ṛebbi iḥekmen akk igenwan d lqaɛa. A Ṛebbi n leḥmala, a Ṛebbi n tayri. A Sidi Ṛebbi, tuklaleḍ, imi d kečč i ɣ-d-issawlen, a Sidi Ṛebbi. D kečč, a Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-iheggan si tazwara. Wakken nessaweḍ, a Sidi Ṛebbi, aql-aɣ nuɣal d agdud-ik, nuɣal d tarwa-k, a Sidi Ṛebbi. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Sidi Ṛebbi. Imi d kečč i ɣ-iqeblen akken nella, a Sidi Ṛebbi. Nekni yellan d imednuben, nekni nella nettuḍaɛ di ddunit. Meɛna, terziḍ-d ar ɣur-neɣ. Tersiḍ, a Sidi Ṛebbi, asiwel-inek. Ami tqebleḍ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, akken nella, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, s ddnubat-nneɣ. Tefkiḍ-d mmi-k ɛzizen, tefkiḍ-d Yasuɛ Lmasiḥ, wi isfeḍ-aɣ i ddnubat-nneɣ, ikkes leɛyubat-nneɣ. Ad k-nini tanemmirt, a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi ɣ-tqebleḍ, imi ɣ-tefkiḍ leslak di mmi-k ɛzizen. Imi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč kan i d abrid s mmi-k ɛzizen i d-tefkiḍ, Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed yal ass tudert-nneɣ, ad k-neḥmed yal ass, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ar ɣur-k kan ad nɛenni, ar ɣur-k kan ad d-nerr asiwel, Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, aql-aɣ neddukel-d, Sidi Ṛebbi. D agraw, a Sidi Ṛebbi. I wakken ad nɣer awal-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. I wakken ad ɣ-d-ternuḍ, a Sidi Ṛebbi, di tmussni n wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad tennerni teflest i ɣ-d-tefkiḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. I wakken ad nkemmel abrid i ɣ-d-tneǧreḍ, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nkemmel dima ar zdat, ur nettmuqul ara ar deffir, a Sidi Ṛebbi, ar deffir, a Sidi Ṛebbi. Yemḥa win tudert-nneɣ tamezwarut, tettwakkseḍ, a Sidi Ṛebbi, s mmi-k ɛzizen. Ad nmuqel kan, a Sidi Ṛebbi, abrid i ɣ-d-tneǧreḍ, ad nkemmel, ad nelḥu di tgelda-k, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad k-nini tanemmirt, ay Illu ɛlayen. Ihi, ṭṭef-aɣ afus. Sseddu-yaɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Rnu-yaɣ-d, Sidi Ṛebbi, di lefhama, rnu-yaɣ-d, Sidi Ṛebbi, di la sagesse, Sidi Ṛebbi. Rnu-yaɣ-d di tikciwin-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Aql-aɣ, a Sidi Ṛebbi, neldi-yak ulawen-nneɣ. Neldi-yaɣ, a Sidi Ṛebbi, ixemmimen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Iwakken keččini kan, a Sidi Ṛebbi, ad d-irzun, ad ɣ-iččaren s ṛṛuḥ-ik, ṛṛuḥ-ik lqudus, a Baba Ṛebbi. Ihi, a Sidi Ṛebbi, seddu-yaɣ, welleh-aɣ, a Sidi Ṛebbi, nerra-k taswiɛt, a Sidi Ṛebbi. Iwakken taswiɛt ad d-tbarkeḍ, taswiɛt ad ɣ-teččareḍ, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt, ay Illu ɛlayen, ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ. Amin. A Baba Ṛebbi, ad k-nerr tiswiɛin-agi gar ifassen-ik, ad k-neḍleb ad aɣ-d-teččareḍ d ṛṛuḥ-ik, i wakken ad nesbucceɛ isem-ik, a Baba Ṛebbi. Ad k-neḍleb ad tesmireḍ tuget n tezmert-ik, l'onction-inek fell-aɣ, a Baba Ṛebbi. S isem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ, yal yiwen deg-neɣ ad yettubarek. Tameddit-agi s wawal-ik ad yettubarek, s tezmert-ik ad yettubarek, s ṛṛuḥ-ik ad iqedsen deg-neɣ, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, awi-yaɣ, nwelleh-aɣ ɛla ḥsab lebɣi-k tameddit-agi, sseɣr-aɣ-d awal-ik tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, hẓer-aɣ-d, a Baba Ṛebbi, à travers n wawal-ik, a Baba Ṛebbi, à travers n watmaten, tisetmatin, a Baba Ṛebbi, hẓer-aɣ-d di la louange, hẓer-aɣ-d, a Baba Ṛebbi, seddu-yaɣ ɛla ḥsab lebɣi-k. I kečč lḥemd, i kečč ccekr, a Baba Ṛebbi. Alléluia. S wannuz a lɛerc n ṛṛeḥma-k, a Baba Ṛebbi, a lɛerc n leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi. Ad nerwel ar ɣur-k tameddit-agi di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi. I wakken ad nettuḥareb, ad tḥarbeḍ fell-aɣ. Amin. Ad nili d widak ara yesseddun lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, kkes kra d-nekk ara deg-k. Kra d-nekk ara sɣur-k, kkes-it deg-neɣ, a Baba Ṛebbi. Tqecceɛ-it, a Baba Ṛebbi. Ad nili d wid yunzen i wawal-ik, d win yettaɣen awal i wawal-ik, a Baba Ṛebbi. S isem n Mmi-k, Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, Papa. Alléluia. Ɣer-k a Lewnis. Alléluia, Papa. Amin. Rebbi, kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ ad azzleɣ, imi i tɛetbeḍ fell-i. Ḥemdeɣ ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ ad azzleɣ, imi i tɛetbeḍ fell-i. Acḥal nudaɣ wara ibeddlen tudert-iw. I Rebbi ḍelbeɣ, yefka-d mmi-s d amsellek-iw. Acḥal nudaɣ wara ibeddlen tudert-iw. I Rebbi ḍelbeɣ, yefka-d mmi-s d amsellek-iw. Yefka-d mmi-s d amsellek-iw. Alléluia. Yefka-d mmi-s d amsellek-iw. Ḥemdeɣ ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ ad azzleɣ, imi i tɛetbeḍ fell-i. Ḥemdeɣ ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ ad azzleɣ, imi i tɛetbeḍ fell-i. Ya lferḥ-iw, i sɛiɣ baba deg igenwan. Ya sseɛd-iw, yella yid-i mkul amkan. Ya lferḥ-iw, i sɛiɣ baba deg igenwan. Ya sseɛd-iw, yella yid-i mkul amkan. Yella yid-i mkul amkan. Alléluia. Yella yid-i mkul amkan. Ḥemdeɣ ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ ad azzleɣ, i kečč fell-i. Ḥemdeɣ ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ ad azzleɣ, imi i tɛetbeḍ fell-i. Ulac win ɛzizen am kečč, ulac win Ɣur-i teɛzizeḍ, teɛzizeḍ terniḍ. Ɣur-i teɣlayeḍ, teɣlayeḍ terniḍ. Ɣur-i teɛzizeḍ, teɛzizeḍ terniḍ. Ulac win ɣlayen am kečč. Ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč. Ulac, ulac, ulac. Ḥemmleɣ awal-ik mi d-tettmeslayeḍ. Ḥnin ṣṣut-ik ifaz ɣef Ḥemmleɣ awal-ik mi d-tettmeslayeḍ. Ḥnin ṣṣut-ik ifaz ɣef wiyaḍ. Ulac win kečč, ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac win ɛzizen am kečč. Ḥemmleɣ tama-inek d lehna n wul-iw. Ḥemmleɣ tama-inek d tinna i d lferḥ-iw. Ḥemmleɣ tama-inek d lehna n wul-iw. Nek d tinna i d lferḥ-iw. Ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac ɣlin am kečč, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɣlin am kečč. Ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlin am kečč, ulac, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɣlin am kečč. S lɛaḍima yeṭṭef lqaɛa akked igenni, isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ad k-inin a Sidi, Ṛebbi n dima, s lɛaḍima yeṭṭef lqaɛa akked igenni, isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ad k-inin a Sidi. Yakk yellan yis i yella, ulac wi t-yecban di ddunit-a. Ayen yakk yellan yis i yella, ulac Ṛebbi n dima, s lɛaḍima yeṭṭef lqaɛa akked igenni, isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ad k-inin a Sidi, Ṛebbi n dima, s lɛaḍima yeṭṭef lqaɛa akked igenni, yesɛa lhiba, leǧnas merra ad k-inin a Sidi. Yakk yellan yis i yella, wi t-yecban di ddunit-a. Ayen yakk yellan yis i yella, ulac wi t-yecban di ddunit-a. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa akked igenni, isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ad k-inin a Sidi. Ṛebbi n dima, s lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa akked igenni, isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ad k-inin a Sidi. Tameɣra ass-a di d-nemlal, nemlal-d s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ad neḥmed win yellan gar-aneɣ, bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Tameɣra ass-a di d-nemlal, nemlal-d s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ad neḥmed win yellan gar-aneɣ, bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. S leḥmala, s leɛnaya-s i yeɣlayen, s leɛnaya-s i yugar kulci. Ad s-necnu seg wul ad s-nefṛeḥ, ad s-nini d kečč i d Ssid-nneɣ. S leḥmala, s leɛnaya-s i yeɣlayen, s leɛnaya-s i yugar kulci. Ad s-necnu seg wul ad s-nefṛeḥ, ad s-nini d kečč i d Ssid-nneɣ. A Baba Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ttxil-k sird-iyi, kkes-iyi lebla. A Baba Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ttxil-k sird-iyi, kkes-iyi lebla. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Tameɣra ass-a di d-nemlal, nemlal-d s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ad neḥmed win yellan gar-aneɣ, bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Tameɣra ass-a di d-nemlal, nemlal-d s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ad neḥmed win yellan gar-aneɣ, bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. Bab n tayri d bab n lehna, d bab n lehna. S leḥmala, s leɛnaya-s i yeɣlayen, s leɛnaya-s i yugar kulci. Ad s-necnu seg wul ad s-nefṛeḥ, ad s-nini d kečč i d Ssid-nneɣ. S leɛnaya-s, s leḥmala-s i yeɣlayen, s leɛnaya-s i yugar kulci. Ad s-necnu seg wul ad s-nefṛeḥ, ad s-nini d kečč i d Ssid-nneɣ. A Baba Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ttxil-k sird-iyi, kkes-iyi lebla. A Baba Ṛebbi, Sidna Ɛisa, ttxil-k sird-iyi, kkes-iyi lebla. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Ṛḥem fell-i, a bab n lehna, a Baba Ṛebbi, ddiɣ-ak tura. Amen. Nous t'adorons, Seigneur. Nous t'adorons, Dieu. Amen. Alléluia. Ad nɛeddi tura ar wawal n Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ass-agi wwiɣ-d yiwen n sujet ixuṣ aṭas di tmurt-nneɣ. Ah oui. Ixuṣ ɣur-neɣ. Icebba-yi Ṛebbi d wagi akk ara yerwin aṭas. Oui. Neqqar nekkni s Leqbayel, ur iṭebber ɣef. Wa yeṭṭebbir afa. Voilà. Et tamasiḥit, neɣ abrid n Lmasiḥ, normalement, yal yiwen deg-neɣ yesɛa yiwen ɣef tqacuct-is, ɣef uqerruy-is ay yeṭṭebbiren fell-as, wa keččini ilaq diɣen ad teṭṭebbireḍ ɣef wiyaḍ. Ok? Donc, Badelt, ayen isem-is, ayen yeɛnan le disciplinat s trumit, neɣ tilmada s taɛrabt, neɣ aselmed n inelmaden s teqbaylit. Fhimeɣ ara Karim, nekk kan. Nniɣ-ak wwiɣ-d ayen yeɛnan tilmada s taɛrabt, disciplinat s trumit, anelmed s teqbaylit, neɣ, Voilà, oui, d'accord. Inelmaden, akka. Inelmaden. Voilà. Le texte, yeɛni, i ilaq ad t-id-nɣer, di Matthieu 28, 19 et 20. Yella anda nniḍen, mi ad t-id-nɣer dagi di Matthieu 28, 19. Alors, d acu i k-yenna? Yenna-yak, allez, faites de toutes les nations des disciples. Ruḥet, xedmet inelmaden di merra leǧnas. Les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ɣeḍsen s isem Ubabat, d Umemmit, yakk d Ṛṛuḥ Iqedsen. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Sɣerm-asen akken ad qedcen neɣ akken ad xedmen merra ayen i d awen-d-nniɣ. Tout ce que je vous ai prescrit. Ayen i wen-d-nniɣ. Amin. Amin. En fait, nesɛa yiwen n lmuckil di tmurt n Leqbayel, yiwen ur yeṭṭebbir ɣef wayeḍ. Newwi-tt akken tmasiḥit, alors que nekkni normalement, d Lmasiḥ, ilaq-aɣ ad nbeddel. Parce que lukan telhi temɛict-nneɣ, fiḥel ma nruḥ d Lmasiḥ. Mais c'est parce que nleḥḥu am nekkni am leǧnas, am at ddunit, daymi i ilaq ad nruḥ ɣer Lmasiḥ. Alors, telmada, d acu tazwara, d acu d lmeɛna n telmada, neɣ anelmed, neɣ xedmet inelmaden? Mačči pour rien. En fait, ma d-taseḍ ɣer Lmasiḥ, ilaq ad tesɛuḍ win ad k-yesɣarayen, win ad k-yettnaɣen, win ad k-yettqaraɛen bac ad tbeddleḍ. Axaṭer weḥd-k yewɛer. Ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ weḥd-k, juste kan akka weḥd-k. Akka, ilaq toujours ad tesɛuḍ ccix, ilaq ad tesɛuḍ ccix-ik. U keččini s timmad-ik, ilaq ad ilin wid ad sɣarayen. Ittusma ayen akken ad teṭṭfeḍ ur ccix-ik, ilaq ad tefkeḍ diɣen i wiyaḍ. Ad tiliḍ d ccix n wiyaḍ. Imi ara yili yiwen, comme introduction, imi ara yili yiwen yeqbel Yasuɛ Lmasiḥ, d ayen yelhan, ok? Oui. Iɛawed talalit, neɣ ilul-d d ajdid, ha? Né de nouveau, ok? Mais talalit, ɛawed talalit-nni, c'est juste un commencement, syin i tebda tudert-ik tajdidt. Ma yella nebɣa akka ad d-nefk une illustration neɣ yiwet ccbiha, akkagi, bac ad tt-nefhem, mi ara d-ilal llufan, yettlal-d, yesɛa tudert. Yettru, iḥemmel ad yečč, tout. Akka. Donc, il a la vie. Yesɛa tudert. Am wakken nekkni diɣen, mi d-nlul di Lmasiḥ, nlul-d nesɛa tudert. Meɛna llufan, yezmir ara ad yelḥu direct. Ur yezmir ara ad yehder direct. Ur yezmir ara ad tceggɛeḍ, ilul-d kan ad tceggɛeḍ d axeddam. Neɣ ad yeṭṭef la responsabilité, ad yuɣal yeɛni d amḍebber ɣef yiman-is neɣ ɣef walbeɛḍ. Donc, ilaq-as win akkenni ad s-yesseɣren yal lḥaǧa. D'ailleurs, ad ikumaṣi s yemma-s akked baba-s deg uymat deg uxxam, après ad yuɣal ad iqerreb ar lakul, ad iqerreb au fur et à mesure. Yettimɣur au fur et à mesure ad ifehhem, ad yimɣur, dinna ad ikumaṣi. D acu ay ikumaṣi? Ad ikumaṣi beddat ad yexdem la même chose baba-s d yemma-s. Ad yuɣal d aḍebbar, ad yuɣal d axeddam, ad yuɣal ad yezweǧ, ad yuɣal ad yesɛu dderya, diɣen dderya-nni diɣen ad tt-id-yesker diɣen, am akken i t-id-yesker wiyaḍ. C'est un, ad d-tiniḍ, C'est un cheminement obligé. Yal yiwen ilaq ad iɛeddi deg-s. Et c'est la même chose tamasiḥit. Neɣ être sauvé, neɣ accepter Lmasiḥ di tudert-is. U d'ailleurs, Lmasiḥ, am akka d-nwala di tseddart-agi d-neɣra akka, ur d-yenni ara qeblet Lmasiḥ, c'est bon. Yenna-yak, ruḥet, xedmet les disciples. U netta s timmad-nni i yettawi yid-s 12 n medden, yesɣaray-iten. C'est des disciples. Qqaren-ak les disciples de Jésus. U nutni, am akken i k-yenna winat, ilaq, yenna-yasen, ruḥet ad txedmet les disciples. Au fait, c'est une multiplication. Nekkini ad qebleɣ Lmasiḥ, ad yili win ay yesseɣren, ay yesseɣer bac akken, acimi? Mačči ay yesseɣer ɛla ḥsab lebɣi-ines, neɣ ay yesseɣer ɛla ḥsab lebɣi-inu. Ay yesseɣer ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Ay yesseɣer ayen akken i yelmed netta ɣef imezwura, ay t-yesselmed i nekkini, u nekkini ad t-gardeɣ akkenni, ad xedmeɣ yis, u ad t-slemdeɣ i wiyaḍ. Atan wamek i ilaq ad tili tmasiḥit. U nekkni di tmurt-nneɣ yexḍa ccɣel-agi. Ad s-niniḍ i yiwen, juste un exemple. Ma teẓẓulleḍ, ad k-yini wac dexlek. Oui, oui. Ih, c'est pas ton problème, ur yettqaraɛ ara. Nḥetteb-it, c'est un esprit de contrôle. Mais en fait, c'est vrai qu'il y a l'esprit de contrôle. Mais c'est pas parce que cciṭan ixeddem l'esprit de contrôle, nekkni ad nebɛed ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Il faut discerner, ok? Mais ur ilaq ara ad nerwel ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi, parce que abrid n Sidi Ṛebbi isers nnig uqerru, nnig-nneɣ, yal yiwen ad yesɛu yiwen ad t-yettqaraɛ, au moins yiwen ad t-yettqaraɛ. D'ailleurs, dans les psaumes, il y a plusieurs conseillers, plusieurs mentors, ça fait réussir ta vie, c'est tout. D'accord? I tikwal, llan lecɣal neḥwaǧ win aɣ-d-yinin tɣelṭeḍ. Neḥwaǧ win aɣ-yekkurijin. Bien sûr, ilaq ad yili confiance. Akka? Ok? Mačči n'importe quel yuɣal mentor-inek, mačči, non. Par exemple, win akken i ibeccren Lmasiḥ, d winna i izemren ad k-ikemmel. Ok? Neɣ ad k-yawi ɣer wayeḍ-nni, ma yeẓra iman-is, netta mazal ur yewǧid ara bac akken ad k-yesselmed. Ok? Et aselmed, au fait, Lmasiḥ yenna-k faites des disciples, ça veut dire quoi? Yenna-yaɣ-d, ruḥet, xedmet imdanen ɣef ṣṣifa-inu. Au fait, nekkini ɣriɣ ar win i d-ibeccren Lmasiḥ, wayeḍ-nni yeɣra-d ɣef win akken i d-ibeccren Lmasiḥ, ainsi de suite. Alamma ma tuɣal ɣer tidet, ad naweḍ ɣer les 12 disciples. D Lmasiḥ s timmad-is i ten-yesseɣren. Mais yesseɣer-iten pour produire. D'ailleurs, nutni d 12 yid-sen. Yesseɣer-iten 3 snin, beddlen, ayen ad isem-is, udem i ddunit. Akka, axaṭer tura nekkni nesɛa yiwen n lmuckil, mi d-nebder Lmasiḥ, ad nettazzal, ilaq ad nexdem lberhanat, ilaq ad, tfehmeḍ? Mais au fait, mačči d annect-nni. Ilaq d'abord ad tuɣaleḍ am Lmasiḥ, ilaq d'abord ad d-tawiḍ lfakya n Ṛṛuḥ, d wamek ad tnadiḍ ɣef tezmert n Ṛṛuḥ. Tazmert n Ṛṛuḥ, d'ailleurs, yettak-itt-id Ṛṛuḥ direct. Mais ilaq ad tiliḍ twejdeḍ, ad tiliḍ c'est un vase d'honneur. Mačči un vase kan akkagi de rien du tout. Ok? Donc, Lmasiḥ yenna-k, ruḥ, xedmet les disciples. Ur d-yenni ara awit-d les spectateurs, ur d-yenni ara awit-d les sympathisants, hein? Mačči d aparti, mačči d cinéma, non. Yenna-k, faites des disciples. Donc, le discipulat, inelmaden, c'est une nécessité. C'est pas une option. Mais voyez, là, akka, d wagi i d abrid n Lmasiḥ. Netta yettawi-ten s les disciples-ines, yesseɣr-iten, il les a pris même en charge. Ok? Et nutni diɣenna, akken, c'est la même chose d'ailleurs, l'apôtre Paul, yiwen n lweqt akkenni, yenna-yas i Timothée, d acu i s-yenna i Timothée? Yenna-yas, ayen akken i k-sseɣreɣ, ayen akken i tlemdeḍ sɣur-i, efk-it i wiyaḍ. Et c'est comme ça la multiplication, ok? Akkagi i nezmer ad navansi. Alors, premier plan, là, de Marc 3:14, mais ouais, c'est dans ama d Mexluf, ama d Meẓyan. Ɣer-d a Mexluf s tṛumit, kan ɣer s teqbaylit. Ok. Marc 3:14. Ouais. Oui. Tufiḍ-t? Il en a établi 12 pour les avoir avec lui et pour les envoyer prêcher avec le pouvoir de chasser les démons. Ɛawed s teqbaylit ihi. Yextar 12 deg-sen ad ilin d ṛṛusul, ad teddun daymen yid-s, iwakken ad ten-iceggeɛ ad beccren lexbar n lxir. Amin. Alors, dagi, yenna-k, il en a établi 12 pour les avoir. Lḥaǧa tamezwarut i yellan, c'est pour les avoir avec lui. Akken ad ilin yid-s. Ok? Yesseḥfaḍ, armi i ten-yesɣar, armi sen-yemla aṭas n lecɣal, après, iceggeɛ-iten. Mais yesɛa-ten d'abord yid-s, yesseɣr-iten d'abord. Mačči juste, ay xtareɣ kečč, xtareɣ kečč, xtareɣ kečč, ruḥ ad truḥeḍ. Donc, l'ordre déjà, i s-d-yelḥa ccɣel-agi, c'est parce que ur nezmir ara ad nceggeɛ llufan ad d-iqḍu. Ok? Ouais. Tewwḍeḍ-d ar Lmasiḥ, gloire à Dieu, tqebleḍ Lmasiḥ, tura d lawan ad tdikuvriḍ d acu i d Lmasiḥ, d lawan ad teɣreḍ d acu i d Lmasiḥ, d lawan ad tbeddleḍ lecɣal yellan di tudert-ik. Ok? Ad d-ddmeḍ n'importe qui, tbecreḍ Lmasiḥ, yeqbel Lmasiḥ, netta yeqbel Lmasiḥ, mazal-it d asekran, mazal-it yettcummu, mazal-it yettkeyyif, mazal-it ireggem, mazal-it, keččini, en tant que ccix-is, neɣ d win qui est responsable fell-as, aya, a lflani, tqebleḍ Lmasiḥ, c'est quelque chose de bon, mais ata d acu d-yenna Lmasiḥ. Ilaq ad tesqedseḍ iman-ik, ad taxreḍ i tissit. Et tu le suis, tu pries avec lui, tu le condamnes pas. Hein, j'appelle pas les gens à condamner. Mačči d amasiḥi keččini. Attends, il faut pas le condamner. Attends, mais là où il a été condamné, il est condamné Sidi. Après, ad tẓalleḍ fell-as, ad s-temleḍ ayen n diri. Akken ad t-yekkes. Wa tẓalleḍ fell-as bac akken ad yezmer. Akka? Mais ur tezmireḍ ara ad tceggɛeḍ direct. Netta mazal-it yiwen ubrid. Bon, mačči d abeccer i d-ibeccer, nekk i inudan. Au fait, quelque part, yefka-yi-d un truc et tout, bon. Mais tudert-is, tout va bien, kullec, jamais yaweḍ, jamais, tout, chaque, isem-is, lǧemɛa ad iṣubb l'église ɣef yiman-is, ad ixdem le culte-ines, tout, jamais k-yaker, jamais k-yeskiddeb, mais yesɛa problème, itess. Itess. Mkul tameddit, tameddit. Yiwwas yenna-yas yiwen responsable, yenna-yas i winna. Yenna-yas amasiḥi ur itess ara. Iḍegger-as-t kan akkagi, iruḥ. Winna, ça l'a touché dans son cœur. À partir de là, yeḥbes tissit. Ih. Yelha imi s-yefka ameslay-nni. Ixḍa win imeyyez-it. Imeyyez-it, yeḥbes tissit. Mais lukan, je m'en fous, yesɛa sidi-s, ad as-d-yini ḍebber aqerruy-is. Netta itess yeǧɛel sérieux. Yeǧɛel sérieux. Kini yenna-yi-d yiwen di lqahwa, nekcem ar lqahwa, bon, netta, Ur ẓriɣ ara d acu, c'est un athée, neɣ d ineslem, neɣ d ayen, de toute façon, n taddart-iw. Ḍelbeɣ lqahwa, un café serré, comme d'habitude. Oui. Yenna-k amek akka i yexdem imasiḥiyen, tessen. Nniɣ-as, ntess un verre en mangeant. Ntess yiwwas i useggas un verre en mangeant, am akken t-id-yenna Lmasiḥ. Mais mačči d isekṛaniyen nekkni. Ini-k amek imasiḥiyen ur sekkṛen ara? Ur nsekker ara, c'est interdit. Ini-k efk-iyi-d d acu, anda i d-yenna, axaṭer netta yettnadi une excuse bac ad isew. Ini-k efk-iyi-d anda i d-yenna ur sekkṛen ara, ini-d anda i d-yenna tzemreḍ ad tesweḍ lbira. Ad uɣaleɣ nekk d amasiḥi, ceggɛeɣ-as-ten bac ur yi-d-ihedder ara. Yeǧɛel yeṭṭef-iyi. Mais c'est ça, il faut pas accepter tout, mais il faut pas condamner. Nettusawel-d ad neḥfeḍ abrid n Yasuɛ Lmasiḥ, u ad t-ntransmiti, u ad t-nefk i wiyaḍ, ok? Donc, il nous a établi à lǧiha, c'est pas pour rien, bac akken umbeɛd kra sen-yesɣer akken ad t-sseɣren i wiyaḍ, au fur et à mesure, widak diɣen mi ɣran, ad t-sseɣren i wiyaḍ, ainsi de suite, akkagi i d-iruḥ ubrid n Lmasiḥ, ok? Donc, yesseḥfeḍ-asen amek ara ttẓallan, yesseḥfeḍ-asen amek ara ḥemmlen, yesseḥfeḍ-asen amek ara qedcen ɣef medden, yesseḥfeḍ-asen amek ara réagin melmi ilaq ad ilin opposés à quelque chose. Akka, d'ailleurs, ḥemmleɣ yiwet n winat, isem-is, aṭas ak-yinin, il faut respecter toute autorité. Oui, c'est marqué, respecter toute autorité. Ur ttmecčaw ara d les autorités, d ṣṣeḥ. Mi ẓran d acu i s-yenna Pierre, mi t-wwin akked Jean, mi ten-wwin, kkren-asen s teɣrit, nnan-as ur ttuɣalet ara ad tbeccrem s yisem-agi. Ẓriɣ d acu i s-yenna Pierre? Yenna-yas meyyzet kunwi. Ma ilaq ad awen-aɣeɣ awal i kunwi, ad ǧǧeɣ Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yenna-yi-d beccer, ad beccreɣ. Ma bɣiɣ ad terreḍ lḥebs, err-iyi. Ur ttmecčaweɣ ara, ur skarayeɣ ara lgerra, mais diɣen ur ḥebbseɣ ara ayen akken i yi-d-yenna Sidi Ṛebbi. Mais aṭas, ma yella ur yelli ara c'est un disciple, ma yella ur yessin ara abrid n Sidi Ṛebbi, soit il faut contre les autorités ad yemmecčaw, ad lgerra, soit ad k-yini, je respecte les autorités, qui est fermé. Alors que dans les deux cas, vous avez... Ok. Ah, akken ur ttṛiskiɣ ara aqerru, acimi ur ttṛiskiɣ ara aqerru? Parce que ɛziz yiman-ik zdat lebɣi n Sidi Ṛebbi. Alors que Ṛebbi yenna-ak, vous pouvez, yezmer ad ken-awin, ad ken-nɣen ɣef lǧal n yisem-iw. Alors, amek i telliḍ? Est-ce que tu es engagé neɣ ala? Alors, d acu i d lmeɛna n disciple-a? Ok? D acu i d lmeɛna n disciple-a? Parce que aṭas ak-yinin diɣen, sseɣreɣ-ten, c'est bon. C'est faux diɣen. Le disciple-a, mačči d asɣar kan ad tesseɣreḍ awal n Sidi Ṛebbi. Le disciple-a, ilaq ad tiliḍ s tani zdat. Ma tenniḍ-as, par exemple, ur ttcummu ara, ur k-id-yettaf ara s boîte n ccemma keččini. Ma tenniḍ-as, par exemple, ur sekker ara, ur k-id-yettaf ara keččini d asekran. Ma tenniḍ-as, par exemple, ilaq ad tbecreḍ i yigad qui sont perdus, ilaq ara keččini ad k-id-yaf ur tecliɛeḍ ara, ur theddreḍ ara ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. D'ailleurs, akken imi d-usiɣ akken i l-ewwel, iruḥ-d yiwen d amasiḥi, soi-disant, ɣur-i, yenna-k a Karim, ma tḥerceḍ, ad k-weṣṣiɣ. D acu? Yenna-k, la foi-inek garde-itt i yiman-ik, ur hedder ara, ɣur-k anda tmuckiḍ aqerru-ik. Mais d acu-yi sakin? Ad truḥeḍ s Lmasiḥ, ha? Yenna-yi-d, bon, tura netta tini d lfahma-s, neɣ ɣaḍeɣ-t, neɣ iḥemmel-iyi. Mais nekk nniɣ-as tanemmirt, ad k-ibarek Ṛebbi. Mais ça veut pas dire ḥebseɣ. Win d-iqerrben, win i d-iheddren, win, labeɛda win ad d-iruḥen, llan d lɛibad yeẓra-k d amasiḥi, ad d-iruḥ ad d-ittṣelli ɣef nnbi. Tebɣiḍ ad tṣelliḍ ɣef nnbi, ṣelli ɣef nnbi anda nniḍen. Ma d nekkini xaṭi. Ad k-yimpozi bac akken ad d-ripostiḍ, ma tripondiḍ aql-ik ad twecciḍ, iba aql-i ad twecciḍ. Aql-i ad twecciḍ. Voilà. Ay d-yenna ameslay, nekkini je vais dire le contraire, ad d-sekneɣ tidet. Ur tteffreɣ ara tidet. Ini-ak Lmasiḥ, ini-ak ma tceɛleḍ llamba, terriḍ-tt ar ddaw, anwa ay iwalin yis? Ilaq ad tawiḍ anda ad d-ḥaz akk kullec. Exactement am udrar, ilaq ad tawiḍ am l'évangile, yerna ilaq ad s-slen. Bac akken, neɣ mačči am wayamen. Ilaq ara ad tṣeḍḥiḍ, ini-ak win iṣeḍḥan yis-i zdat yimdanen, ad ṣeḍḥiɣ yis zdat Baba Ṛebbi. Mais tura, pour faire des disciples, ilaq ad sen-temleḍ, ad sen-tessekneḍ ayen akken i txeddmeḍ. Imaginons, ad s-iniɣ ad nruḥ ad nbeccer deg umkan flan. Ad nruḥ. Ad s-iniɣ beccer, oui, mais ad iliɣ yid-s. Ad iliɣ yid-s. Ma wwin-t ad iyi-awin yid-sen. Ur s-ttserriḥeɣ ara. Xeddmeɣ ayen akken i xeddmeɣ. Et c'est quoi finalement le disciple ? C'est un apprentissage par l'exemple. Ok ? Ad teḥfeḍ. Asmi ad isem-is ma yegg bab-is l'exemple. Mačči akken qqaren Iṛumyen, fais ce que je te dis, ne fais pas ce que je fais. C'est faux. C'est humain. Hein, c'est mondain. Non. Ilaq ayen akken ay tḥemmleḍ ad txedmeḍ, ad k-waliɣ txedmeḍ. D'ailleurs, zemreɣ ad ḥefḍeɣ plus, mi ara txedmeḍ akken zdat-i, leḥwayeǧ-nni, akken ara ḥefḍeɣ plus. C'est un exemple, menuisier. Menuisier, yezmer ad iruḥ direct ad yuɣal c'est un artisan. Xaṭer menuiserie. Non. Il va travailler à côté d'un vrai menuisier. Il va observer, ad iɛaned, ad yepratiquer, ad yesteqsa. À un moment donné, ad yuɣal capable ad yexdem, et en même temps capable ad yesseḥfeḍ wayeḍ, un apprenti. Oui. Amen. Et ce que j'ai remarqué, d'ailleurs, plusieurs fois, hedreɣ-d ɣef le disciple-là, un peu partout dans les églises, eh ben, il y a aucune manifestation. Yiwen ur yewjid ara ad yanez, ad yesɛu ccix neɣ win ad yeqqaren les défauts-ines. Et pourtant, nekk ur ttwaliɣ ara les défauts-inu. Ad yuskad akkin, ḥwaǧeɣ yiwen ad yi-d-iwalin, ad d-iwali les défauts-inu. Ḥwaǧeɣ win akken ay d-iḥebsen. Mačči win akken ay d-tcekkiren kul ass, ay d-iqqaren yelha, neɣ mi twalaḍ ɣelṭeɣ, balak tzemreḍ ad yi-d-corriger dans une chose, d kečč i iɣelṭen. Mais c'est pas grave. Nekkini ad meyyzeɣ iman-iw, ad waliɣ, ad nruḥ ar wayeḍ ur nessin ara, ur nessin ara di sin, ad nruḥ ar win d aɣ-iɣelben tamussni, ad ɣ-d-yessefru. Mais il faut être humble, ilaq ad tiliḍ tunzeḍ, ad tiliḍ, mačči ur tesɛiḍ ara l'orgueil bac kan tqebleḍ une correction. Et c'est pour ça, ilaq ad nxemmem les disciples. Tamezwarut, ad iliɣ disciple nekkini, u ad xemmeɣ les disciples. Nekkini beddat ad anzeɣ, u ad amneɣ, ok, en même temps, ad xedmeɣ ayen akken i ttḥazeɣ ɣer wiyaḍ, ilaq ad t-fkeɣ i wiyaḍ daɣen, ur ttuɣaleɣ ara d aqermaḍ. Nekkini faqeɣ ilaq ad iliɣ disciple, ad ḥefḍeɣ, ok, mais wiyaḍ ur sen-ttakk ara ayen akken i d-ḥefḍeɣ. Dinna daɣen, c'est de l'orgueil, neɣ c'est une méchanceté. Amin? Voilà, donc le disciple-là, d acu i ixeddem di tmasiḥit? Lḥaǧa tamezwarut i yeṭṭalab Yasuɛ Lmasiḥ deg-neɣ, c'est de former le caractère-nneɣ. Akka, d'ailleurs, dernièrement, les mardis, on a parlé du caractère. Nehḍer-d ɣef le caractère umasiḥi, amek ara yili. Ad yili d amour, ad yili patient, ad yili aṭas n lecɣal di le caractère. Donc, ass-agi, surtout di l'église algérienne, ayen walaɣ deg wasmi d-usiɣ, nettnadi les dons, nettnadi les miracles, nettnadi les révélations. Ula d la parole, mi ara tt-nɣer, neqqar-itt spécialement pour des révélations. Ur tt-neqqar ara parce que ilaq ad nɣer, neɣ parce que ilaq ad nefhem amek i ileḥḥu Lmasiḥ, neɣ pour avoir, isem-is, le caractère n Lmasiḥ, non? Nettnadi les dons spirituels, nettnadi les miracles, nettnadi les révélations. Mais ilaq ad nẓer belli Ṛebbi, ça l'intéresse pas ccɣel-agi, ça l'intéresse plus ad tuɣaleḍ am netta, mais tel qu'il est, tel que nous serons. Ok? Donc, d'abord, le caractère. Aya, d ameẓyan, ahan, wissen ma yuɣal-d neɣ ala, ad s-ḍelbeɣ i winna isem-is, i Mexluf ad ɣ-d-iɣer Romains 8:29. Romains 8:29. Romains 8:29. Mexluf, tesliḍ-iyi-d? Ma tṛuḥem i merra. Nekk dagi kullec ileḥḥu normal. Xaṭer kullec ileḥḥu. Allez, Soraya, ɣer-d Romains 8:29. Yuɣal-d Lewnis. Ok, Lewnis, yiwen deg-wen. En effet, ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à devenir conformes à l'image de son Fils, afin que celui-ci soit le premier-né d'un grand nombre de frères. Voilà. Amen. Amen. Donc, il les a prédestinés. Akka, ɛeslama-s i leḥbab. Il les a prédestinés à être semblables à l'image de son Fils. Donc, ihegga-yaɣ i wakken ad nuɣal kif kif-aɣ neɣ ad nettemcabi i mmi-s, son Fils. Ad nuɣal le même caractère, ad nuɣal am netta. Ok? Amek ara nuɣal am netta? Il faut avoir d'abord le caractère-ines. Ad nuɣal, par exemple, l'image du Fils, lḥaǧa tamezwarut, il est sans péché. Donc, ad nuɣal d lɛibad qui ne vit pas dans le péché. Wagi d lḥaǧa tamezwarut. Ok? Donc, le but, le disciple-là, d akken ad nettemcabi Lmasiḥ. Ok? Alors, d acu i nettemcabi? Ilaq-aɣ ad neḥfeḍ l'humilité, ad neḥfeḍ annuz. Lmasiḥ yunez armi d-iṣubb ɣer lqaɛa. Netta yellan d Ṛebbi, iṣubb-d armi d lqaɛa, iṣubb-d yunez, yerna sani yunez? Yunez armi d lmut. Ok? Il était obéissant. Donc, ilaq ad nuɣal d wid yettaɣen awal. Obéissant. Imagine-toi, tura keččini, ad k-d-iḍleb Ṛebbi, ruḥ ad temmteḍ ɣef wagi neɣ ɣef wagi. Tu vas pas mourir. Même ɣef mmi-k ur tettmettateḍ ara. Voilà. Donc, yewɛer aṭas. Donc, mais ilaq-aɣ ad nnadi justement akken ad nuɣal am ɣef ṣṣifa n mmi-s, ok? Ilaq-aɣ ad nili fidèles, d imekdiyen, mačči d ixeddaɛen, d imekdiyen, c'est des fidèles. Ilaq-aɣ ad nesɛu la maîtrise de soi, ad nemlek iman-nneɣ. Mačči on doit pas s'emporter, ilaq ad nemlek iman-nneɣ. Wa ilaq-aɣ ad nili am netta, il est amour, ad nuɣal d leḥmala. Nekkni s timmad-nneɣ ad nili d leḥmala. Jamais ad d-yeffeɣ wayen n diri deg-neɣ, mais au contraire, ad nesupporti tout le monde, ad nḥemmel tout le monde, ad neẓẓal pour tout le monde. C'est beaucoup. Être disciple, mačči, mais là, quand même, quelque chose qui nous motive encore plus, tamezwarut, le Saint-Esprit yettɛawan-aɣ. Tis snat, ma yella tesɛiḍ ccix ad k-ittabaɛen, ad k-d-immal les défauts-inek, kečč ad ten-tekkseḍ, yelha. C'est pour ça le discipulat i ilaq. Tis tlata, c'est que ma nessaweḍ ad nuɣal à l'image de son fils, dinna les dons neḥwaǧ ara ten-nedemandi, ad d-ɣlin weḥd-sen, nesɛa weḥd. Ayen akken i nettnadi akkenni, weḥd-s ara d-iṣubb, weḥd-s ad aɣ-d-iṣaḥ. Ad nuɣal mi neẓẓul ɣef lḥaǧa sur place, ɣef walbeɛḍ ad yeḥlu sur place, ad nuɣal ad nesɛu les dons de guérison, les dons de foi, les dons. Pourquoi ? Parce que tuɣaleḍ, c'est un vase d'honneur. Tu es vraiment un vrai disciple, un vrai disciple d win ara d-yefken lfakya n ṛṛuḥ, lfakya n ṛṛuḥ. Ur d-heddreɣ ara ɣef tikciwin n ṛṛuḥ, mais ɣef lfakya n ṛṛuḥ. Amin. Et c'est à peu près, c'est un exemple dans la parole de Dieu, de Pierre, Butros. Alors, Pierre, il était impulsif. Pierre, yella d win, cwiṭ kan akka kan ad iɛeggeḍ, ad d-ijelleb. Ok ? Mais, ihedder-d rapide. Qbel ad d-yini kra wiyaḍ, netta ad d-yini ayen yettxemmim. Netta yeḥmeq. Yeḥmeq, voilà. Mais, d'ailleurs, yessaweḍ armi i yenker Yasuɛ Lmasiḥ. Ameɛna, umbeɛd kra n leɛwam, umbeɛd mi yesɛedda aṭas n lweqt lǧiha n Lmasiḥ, yesɛedda au moins 3 ans. Ɣas akken i yenker Lmasiḥ après les 3 ans, mais yenker-iten kan di teswiɛt n lxuf, après yuɣal itub. Donc, mačči d win yuqmen. Donc, il était capable. Ok ? Yerna yuɣal d argaz, ma bɣiḍ ad d-tiniḍ, il est stable. Mi yessaweḍ, Lmasiḥ s timmad-is, yenna-yas: "Fkiɣ-ak tisura, d kečč ara iseddun timezgida-inu." Netta mi yefka ad yebnu timezgida. Voilà. Donc, discipulat d acu i ixeddem deg-neɣ? Ad aɣ-yetransformi, ad ibeddel les défauts-nneɣ, u ad aɣ-yesɣer ayen ilaqen ad t-neḥfeḍ. Ok? Discipulat, ad tɛanadeḍ, ad tesɛuḍ yiwen d ccix-ik, ad t-tabaɛeḍ, ad tɛanadeḍ ayen yexdem, ad txedmeḍ ayen i k-d-yenna xdem-it, ad txedmeḍ. Bien sûr, ur tuɣal ara ad nettaɣ kan awal kan akkagi sans pitié, mebɣir ma neẓra sani nteddu. Ce qui est bon, c'est que ma k-d-yenna, tu es mon disciple, ma k-d-yenna, ma ya, ilaq-iyi nekkini ad k-t-id-sekneɣ di la parole, neɣ ad k-t-id-sfehmeɣ acimi. Ok? Mačči kan xdem ad tessusmeḍ. Mačči d la dictature diɣen. Ok? Mačči d la dictature. Mais ilaq ad tiliḍ obéissant. Ma sekneɣ-ak-t-id daxel la parole, ɣas ur tefhimeḍ ara, et pourtant yella daxel la parole, dinna teḥwaǧeḍ une révélation que tu n'as pas encore. Donc, aɣ-iyi awal, tu vas avoir, xaṭer des fois, il y a des choses en pratique, arma txedmeḍ-tt ara d-tafeḍ la révélation. Mais l'essentiel, ad tili di la parole, mačči d nekk ad tt-id-yesnulfun, ad k-iniɣ maɛlic ma ur tefhimeḍ ara, xdem-itt kan. Non, ur ilaq ara diɣ akka. Ok? Alors, le discipulat, d acu i ixeddem diɣ le discipulat? Mis à part ad k-yebnu le caractère-inek, ad k-yemel amek ara telḥuḍ, yettprotiji-yaɣ diɣen di lɣelṭa. Ad ruḥeɣ, par exemple, ad xedmeɣ quelque chose, nekk sɛiɣ win imḍebber fell-i, ɣas ur yeẓri ara, ad ruḥeɣ ɣer ɣur-s, ad s-iniɣ qesdeɣ ad xedmeɣ aya, xedmeɣ aya, xedmeɣ aya. D acu i tenniḍ? Comme netta i yi-ttabaɛen spirituellement, soit ad d-yini xdem akka d wakka, soit ad k-yini ala d acu i txedmeḍ, soit ad k-yini on va prier ensemble, on va voir, faut pas se précipiter, ilaq ad nḥireḍ. Ok? Mais ça nous protège. Ur nɣelleḍ ara, ça nous protège. Ok? Faut faire am wakken i d-yenna Lmasiḥ. Ok? Ilaq ad tesɛuḍ aqerru, ilaq ad tesɛuḍ amḍebber ɣef yiman-ik. D'ailleurs, les meilleurs dans le monde, hein, les meilleurs dans le monde, actuellement, par exemple, Trump, président des États-Unis d'Amérique. Lukan ad tnadiḍ ɣef tudert-is, ad tafeḍ yesɛa des mentors, akka i s-yemmalen d acu yexdem. Bien sûr. Et tous les présidents du monde entier sɛan des mentors. Et qui le reprennent aussi, hein, pas seulement ils le guident, mais ils le reprennent. Voilà, ils les reprennent, bien sûr. Ils les reprennent, bien sûr. Iwacu ma tesɛiḍ un mentor, ma yella ur yezmir ara ad k-yini han diri-t ccɣel-nni. Voilà. Il faut le respecter. Il faut accepter ce qu'il dit. Et la majorité des gens i réussissent di ddunit, ad ten-tafeḍ sɛan les mentors. D'ailleurs, heddren-d akkagi. Mentor-ines d leflani, mentor-ines d leflani. Toutes les personnalités ttwassnen di ddunit sɛant des mentors. Nekkni s les simples petits ukessar-agi, nugi un mentor. Ça veut dire, on veut pas avancer. Oui. Parce qu'un mentor, il fait avancer aussi. Ad k-iɛiwen. Ma tesɛiḍ un mentor, déjà, il va prier pour toi, il va te préserver des erreurs. Ansi d-iɛedda netta ixdem l'erreur, iḥfeḍ-itt. Ça sert à rien, ça, keččini. Parce que c'est ton mentor qui dit non, xedmeɣ aya d waya, une fois, eh ben, c'était faux, ɣelṭeɣ, mais tura, keččini ur ttɛawad ara lɣelṭa-inu. Ad k-d-yerbeḥ lweqt di tudert-ik. Ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Ok? Oui. Ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Une minute kan, ẓriɣ acu i yuɣen Ferruǧa-agi. Mi yuɣen Ferruǧa. A Dda Karim. A Dda Karim. Afus-is i d-terfed, ok. Kif kif. Ur fhimeɣ ara isem-is, le montant. Le mentor. Mentor. Ccix, ccix. Mentor. Ccix. Win yettweṣṣin. Mentor. Ma mi inselmen sɛan ayen tagi, ɣas ur t-id-nnin ara, ad k-yini a leflani i yeɣra. Amek le mentor i s-qqaren? Eh, mentor, avec OR à la fin. OR. Mentor. Ah, ça y est. Ah, MONTOR. MON. D'accord, ṣaḥit. Même la connexion, ad tkupi cwiṭ la connexion. Yettban ara ṣṣut mliḥ. Allah ɣaleb, d acu ara nexdem? Wala tura texsi trisiti, truḥ la connexion, amek i d-tuɣal cwiṭ. Teffɣeḍ akk, tuɣalin, tuɣaleḍ. Ok. Bon, ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Alors, j'ai senti, neɣ j'ai reçu, neɣ ur ẓriɣ ara amek ad wen-d-iniɣ, mais ẓriɣ belli ilaq-iyi ad xedmeɣ l'école biblique. Oui. Ok. Mais l'école biblique, elle était payante. Muqala. Yerna aseggas-agi ur xdimeɣ ara. Ok? Oui. Aseggas ur xdimeɣ ara. Yerna sɛiɣ aṭas, sɛiɣ ṭṭlabat, sɛiɣ inaten, il faut les payer. Le moment beddat, if-iyi ad s-payiɣ ɣer win, xaṭer même l'école biblique-nni, elle est payante, mais nniɣ-as balak ahat mbeɛd nǧab cwiṭ uṣurdi, ad tt-nxelleṣ, mais comme ur nxeddem ara, ilaq axi d leqraya ad ɣreɣ meqqar, puisque lxedma han ulac. Akka? Oui. 5 jours neɣ 6 jours uqbel ad commencer l'école biblique, ufiɣ lxedma. Donc, j'ai travaillé 5 neɣ 6 jours. Après, ad commencer l'école biblique. Alors, lxedma-nni, il faut travailler toute la journée. Donc, ur zmireɣ ara ad ɣreɣ l'école biblique. U nekkini, ṣafi aseggas-agi ur xdimeɣ ara. Nniɣ-as i umɛellem ma zemreɣ ad xedmeɣ nus pass kan, nus pass ad ɣreɣ, yugi. D amɛellem ajdid, fi 5 yyam ayagi kan i xedmeɣ ar ɣur-s, ma bɣa txedmeḍ xdem, ma bɣa truḥeḍ ruḥ. À votre avis, d acu ara xedmeɣ? Aya. Kunwi d les mentors-nni, init-iyi-d amek ara xedmeɣ. Ur ttkukrut ara, ɣas ad tɣelṭem, c'est pas grave. Donc, pour moi, donc, c'est-à-dire, il faut aller demander, prier dans la prière au Seigneur. C'est une situation un peu confuse. Donc, à qui se demande ? Au maître. Le vrai mentor, c'est qui ? C'est le Seigneur. Ouais, donc, le Seigneur va donner quand même, voilà, je pense que c'est ça. Il va donner quoi ? Le Seigneur, il est des fois, il a l'école biblique. Je l'ai reçu. Oui. Et je suis inscrit suite à ce que le Seigneur m'a donné. Oui. Après, yeḍra-d wayagi. Amek ara xedmeɣ? Ilaq ad ṭṭfeɣ une décision. Et c'est-à-dire, il y a un engagement. Et ilaq ad ṭṭfeɣ une décision. Soit akka, soit akka. Soit ad ɣreɣ, soit ad kemmleɣ lxedma. En sachant que aseggas-agi ur xdimeɣ ara, ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, arraw-iw dagi ulac wa d-iḍebber, ad yeqmel fell-asen, axxam ilaq-iyi ad t-xellṣeɣ. Tu vois ? Qu'est-ce que je vais faire ? Dagi i lhan les mentors. Oui, conseiller. Ah oui, dagi i yelha le mentor. Vous savez, la foi. La foi. Oui. Et par exemple, mi bɣan ad, Josué, mi bɣan ad ɛeddin di Jourdain. Oui. Refden l'arche, ad ɛeddin. Jourdain yeḥmel. Oui. Mais par la foi, ɛeddan, ɛeddan amek? C'est que, isem-is, les Lévites refden l'arche ɣef yiɛrar-nsen, démarrin ad leḥḥun di Jourdain. Mi gren iḍarren-nsen abrid amezwaru, Jourdain yebzeg. Mais plus leḥḥun, plus aman mbexxaren, agdud iɛedda. Il fallait ad kecmen akkenni. Ilaq-asen un pas de foi. Xaṭer ma ad waliɣ aman mbexxaren, yeshel ad ɛeddiɣ. Oui. Ḥwaǧeɣ ara la foi. Yenna-ak ayen walant wallen, ḥwaǧeɣ ara la foi pour la voir. La foi tettwaxdam i les choses invisibles. Ayen ur walaɣ ara, ad amneɣ ayen akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. Donc, il faut un pas de foi. Netta la foi, amek i tella? Ok? La foi, il dit, voilà, il y a un ministère dahinna, efk-as une offrande, efk-as tant. Nekkini balak d ayen sɛiɣ, mais Sidi Ṛebbi i d-yennan. Est-ce que tefka? Aṭas akkin, c'est une folie tagi. Teqqimeḍ ɣir acemma, ulac ansa i k-d-kkan, ad tefkeḍ fulani. Yesɛa labas ɛlih. Eh ben, Sidi Ṛebbi yenna-d dinna, dinna tzerɛeḍ. Soit ad aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi, soit ur s-ttaɣeɣ ara awal. Imi ur s-uɣeɣ ara awal, j'ai raté. Ma uɣeɣ-as awal, yenna-ak kra tzerɛeḍ ad tmegreḍ. Yenna-ak ad k-id-yefk kullec au centuple. D acu? Il faut être à l'écoute de Dieu. Mačči s ṭṭen uqerruy-ik. C'est là, dagi, le vrai problème. Le vrai problème, est-ce que tu es sûr c'est Dieu? Melmi tessuriḍ d lḥaǧa i d-yenna Sidi Ṛebbi, même ur s-tezmireḍ ara txedm-itt. Alors dagi, qu'est-ce que j'ai fait nekkini? Nekkini daxel n wul-iw ẓriɣ belli Sidi Ṛebbi i d-yennan l'école biblique. Daxel n wul-iw nniɣ-as ilaq ad xedmeɣ l'école biblique-agi, ilaq ad aɣeɣ awal. Mais uqbel ad s-rripundiɣ i umɛellem, sawleɣ-as i lmentor-inu. Nniɣ-as c'est bizarre, mais j'ai besoin d'un conseil. Yenna-k oui. Nniɣ-as voilà, yella waya, yella waya, ma kan ḥkiɣ. Nniɣ-as mais tura, dans mon cœur, je dis, umɛellem-agi, ça y est, je travaille plus, ad ruḥeɣ xedmeɣ l'école biblique. Je sais que c'est une folie, mais dis-moi, est-ce que sɛiɣ lḥeqq neɣ ur sɛiɣ ara lḥeqq? D acu i d-yenna le mentor-inu? Mais il était bien, là. C'est quelqu'un qui prie, c'est quelqu'un qui connaît le Seigneur, c'est quelqu'un, tu vois. D acu i d-yenna? Yenna-k, c'est pour la première fois que tu prends une vraie décision valable. Oui, ḥbes lxedma, truḥeḍ. I d-yenna. Et j'ai arrêté. Nniɣ-as, bon, merci, awi-d ar dagi ayen i xedmeɣ. Bqaw ɛla xir, ǧǧiɣ-ak lehna. Nekkini, ad s-rreɣ i Sidi Ṛebbi. Qu'est-ce qui s'est passé? 2 jours après, lawan i kkreɣ ad commencer l'école biblique, le même patron isawel-iyi-d, iprésente-iyi-d yiwen nniḍen qui a besoin d'un ouvrier pour une demi-journée. Et pourtant, aseggas-agi ur ufiɣ ara lxedma. Ass-nni nudaɣ ara même pas ara ttheggiɣ iman-iw pour l'école biblique. Eh ben, sawlen-iyi-d, nnan-d ma txedmeḍ la demi-journée. Nniɣ-asen pour la demi-journée, ça, je me suis engagé, y a pas de souci. Et j'ai travaillé pendant toute l'année. Alors que, asmi akken refusé à l'école biblique, parce que je l'ai refusé quelque part pour travailler. Eh ben, dinna tbloqué. Asmi i qesdeɣ ad tɛeddiɣ Sidi Ṛebbi d amezwaru, kullec yelli-d. Amɛellem-nni s timmad-is, sɛiɣ 2 jours, ur qqareɣ ara deg-sen, yesseffer-iyi lxedma i les 2 jours-nni bac ad xedmeɣ 2 jours complets. Uɣaleɣ presque xeddmeɣ am wiyaḍ, presque pas grand-chose gar-aneɣ, parce que lxedma yesseffer-iyi s les 2 jours-nni, wwin-t widak, wiyaḍ yeṭṭeggar-iten, yeqqar-asen ruḥet dayen ulac lxedma. Mais tagi, c'est la grâce de Dieu, yakk d l'obéissance. Oui. Voilà, yeɛni, amek ara tleḥḥuḍ Sidi Ṛebbi. Tewɛer tikli Sidi Ṛebbi. Oui. L'obéissance et l'engagement. Voilà. Voilà. Amen. Oui. Alors, yenna-ak discipulat, il protège des autres, ok? Et l'erreur, c'est pas forcément l'erreur. L'erreur, ma tuɣal ḥaqiqa, aṭas ad k-yini tɣelṭeḍ. Ad tkemmleḍ lxedma, ad txedmeḍ ɣef warraw-ik cwiṭ, ad txedmeḍ taxxamt-ik, ad tafeḍ akk iman-ik, ad tekkseḍ cwiṭ di ṭṭerf. L'année prochaine, ad txedmeḍ l'école-inek. Akkagi, merra kinin, t'as bien, tu es sage. Mais c'est faux, c'est pas la sagesse. Tagi qqaren-as medden une erreur. D'ailleurs, c'est ce que j'ai fait l'année d'avant. Et ḥbes lxedma direct. Ḥbes lxedma direct. Ruḥ, d acu tt-iḥebsen? Berqa. Et c'est ce qui va se passer, lukan xdimeɣ akkenni. Dépasser 5 jours, 6 jours, dayen, c'est fini, je peux pas faire l'école biblique. Balak ad k-yini umɛellem-nni, dayen, ur ḥwaǧeɣ ara axeddam. Oui, oui. Voilà. Mais quand tu fais la volonté de Dieu, tu cherches d'abord la volonté de Dieu, même ad teḥbes lxedma, kečč ad k-d-yeǧǧ lxedma. Même ad teḥbes, kečč ad k-d-yeǧǧ. Parce que d Ṛebbi i nezmer. Mais ilaq ad tesɛuḍ la foi-agi en lui. La foi-agi. Hein? La foi, la sagesse de Dieu et la foi de Dieu. Mačči la foi, wayen ad waliɣ, neɣ la sagesse humaine, ḥerceɣ kini, ad rreɣ qbel cwiṭ di ṭṭerf, ad uqmeɣ. Non, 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 non. Yenna-k ur ttkebbir ara d acu ad teččeḍ azekka. Et d'abord le royaume de Dieu, de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Hein, akka? Donc, bac akken ur nettili ara d tarwa, yiwwas akka, yiwwas akka, yiwwas ad tebɛeɣ la doctrine-agi, yiwwas la doctrine-agi, ad neɣli di les erreurs. Mi ara nili nugi ad nelmed, ur nqebbel ara yiwen ad ɣ-yesɣer. Un chrétien isolé, il est vulnérable. Amen. Oui. Le disciple, c'est quoi un disciple? D win yettaɣen awal ma tkurijiḍ, d win yesmeḥsisen i l'enseignement, d win iqeblen l'encouragement, yakk l'accompagnement. Hein? Akka accompagner, ilaq ad txedmeḍ akka, ilaq ad txedmeḍ akka. Ccɣel n tergit. Hein? Tergit, tergit daxel n lkanun, teččur mačči yiwet tergit, irrij-nni ad twaliḍ yerɣa. Ok? Ta tessewway-aɣ. Mais ma d-tekkseḍ yiwet tergit, ad tt-tekkseḍ akka di ṭṭerf, yiwet teswiɛt ad texsi. Et c'est la même chose pour un disciple. Ok? Ad ddmeḍ yiwen d amasiḥi, ibeddel ubrid-is, yeffeɣ-d di le corps de Christ, ur yettruḥ ara à l'église, il n'est pas dans un groupe anda ad ṭebbiren fell-as, ur yettaɣ ara awal, weḥd-s, il vit sa foi personnelle, netta d Sidi-s, quoi. Il est trop spirituel pour écouter les autres. Winna ad yexsi, winna iruḥ. Ad yexsi. Akka, parce que, mačči mi ara yexsi, mačči parce que bɣiɣ ad yexsi, mačči parce que condamné. Mačči ur yesɛi ara awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-d ala, ilaq ad tilim tdukli, ilaq ad tilim, c'est des disciples, ilaq ad txedmem les disciples, ok? Voilà, ilaq ad taɣem awal, ilaq ad tilim d imekdiyen, il faut construire le caractère. D ayen i d-yenna Lmasiḥ deg wawal-is. Donc, mi ara txedmeḍ akken i weḥd-k, zeɛma, aql-ik tu es perfectionniste, tessneḍ amek ara telḥuḍ weḥd-k, winna ad yexsi. Mais winna, même Lmasiḥ ur d-yecliɛ ara deg-s. Pourquoi? Parce que tu as renié ayen i d-yenna. Ur tuɣeḍ ara awal i wayen i d-yenna. Aya, 2 Timothée, juste parce que 2 Timothée, chapitre 2, verset. Acu d-tenniḍ a Karim, 2 Timothée? Verset 2. 2, 2. 2 Timothée, acḥal chapitre? Chapitre 2, verset 2. 2, 2. Ah, d'accord. Est-ce que tu as entendu de moi en présence de beaucoup de témoins? Confie-le à des hommes fidèles, qui soient capables de l'enseigner aussi à d'autres. Amen. Voilà. Ayen i tesliḍ sɣur. Ouais. Ayen i tesliḍ sɣur-i zdat waṭas inigan, sḥefḍ-it i wiyaḍ, i teṭṭfen di liman di Yasuɛ, i wakken nutni daɣen ad izmiren ad sselmden i wiyaḍ. Amin. Amin. Donc, ayen akken i tesliḍ sɣur-i, ad tḥefḍ-it i wiyaḍ. D'ailleurs, yenna-yas, sɣer-it i yemdanen fidèles, imekdiyen. Mačči d widak ur necliɛ ara. Ça sert à rien ad txedmeḍ un disciple, ad tesɣarayeḍ yiwen ur yecliɛ ara. Terẓeḍ kan aqerruy-ik. D'ailleurs, yenna-d Lmasiḥ deg wawal-is, ur ṭeggaret ara tiwiztin-nwen ddaw yilfan. Ma yili yiwen ur yeqsid ara, neɣ ur yecliɛ ara, neɣ yeqqim, ur tettruẓ ara aqerruy-is. Ok? Nadi win akken imekdi, win akken les hommes fidèles. Aselmed-iten i wakken nutni beddat ad ssiwḍen akken ad slemden ula d nutni i wiyaḍ. Ok? La fidélité, d acu la fidélité dagi? Justement, win akken ad tesseɣreḍ ur yettgarde ara kullec i yiman-is. Ɣas il est, ɣas, mais il doit être fidèle, il va transmettre i wiyaḍ. Ok? Et Lmasiḥ, il forma 12 hommes, ces 12, ils en formèrent d'autres, ainsi de suite. Ok? Et ass-agi ad twaliḍ, nuɣal après 2000 ans, acḥal yid-neɣ. Mais c'est ça, c'est une multiplication. Ok? Ouais. Voilà. Tacemmaɛt tessaɣay tayeḍ. C'est un flambeau. Voilà. Akkagi i ileḥḥu tgelda n Sidi Ṛebbi. C'est comme ça qu'elle avance. Ok? Voilà. Bien sûr, le disciple-là, parler armi d tura, ayen i d-nehder armi d tura, ad s-tiniḍ yeshel. Ha? Ad s-tiniḍ yeshel. Mais d acu i k-yenna di Luc 14:27? Ɣer kan Luc 14:27. Luc 14. Aṭas n lɣaci i yeddan d Yasuɛ Lmasiḥ, izzi ɣur-sen, yenna-yasen, ad kemmleɣ 26. Kra n win ara d-yasen ɣur-i, ma iḥemmel baba-s d yemma-s, neɣ tameṭṭut-is d warraw-is, neɣ ayetma-s d yessetma-s, neɣ iḥemmel iman-is akter-iw, ur izmir ara ad yili d anelmad-iw. Acḥal n nombre-agi i d-teɣriḍ? 25, 26. 27, ihi. Kra n win ur neqbil ara ad yeɛteb ɣef ddemma n yisem-iw, yerna ur iyi-d-itbiɛ ara, ur yezmir ara ad yili d anelmad. Amin. Bac akken ad tili d anelmad, ilaqen tlata les versets-agi d-ɣriɣ. Finalement, i iɛemmden. Ok? Ouais. Le discipulat, bac akken ad tili d anelmad n Lmasiḥ, tamezwarut, ad tefkeḍ lweqt-ik i Lmasiḥ. Tis snat, ad t'engagiḍ. Ini-ak, même d baba-k d yemma-k, twalaḍ Lmasiḥ mi s-nnan, ahan, attan yemma-k d watmaten-ik di berra, ḥwaǧen-k ad k-walin. Ini-as, anwa d baba, anwa d yemma, anwa d, ini-as, d widak yesmeḥsisen i wawal n Sidi Ṛebbi, yerna xeddmen yis. Llan lewqat anda ad teǧǧeḍ tawacult-ik zdat lebɣi n Sidi Ṛebbi. Parce que lebɣi n Sidi Ṛebbi ilaq ad iɛeddi d amezwaru. Ok? Et ilaq ad tili la persévérance. Tdumeḍ, ad tdumeḍ di Lmasiḥ. Mačči teẓẓulleḍ yiwwas, ça n'a pas marché, dɣa dayen ad tḥebseḍ. Mačči parce que tenneɛtabeḍ, ur tesɛiḍ ara, neɣ tuqmeḍ dɣa dayen, Lmasiḥ-agi ur tesɛiḍ i d-yefka, ad tḥebseḍ. Non, il faut persévérer. Ilaq la persévérance, ok? Aw, ilaq le renoncement. Llan lecɣal, ad ten-teǧǧeḍ, ad tsemḥeḍ deg-sen ɣef wudem n Lmasiḥ. Ok? Oui. Ad tsemḥeḍ deg-sen. Donc, le disciple ne cherche pas seulement les bénédictions. Anelmad n Lmasiḥ, d ara kan lbaraka. Meɛna yettnadi akken ad yeḍfer deg ubrid-is Yasuɛ Lmasiḥ. Ok? Ad nefk un exemple, comme isem-is, twalam, mi sen-d-isawel, llan ttṣeggiden. Donc, l'exemple, les disciples, ils ont quitté leur filet, ils ont quitté leur bateau, leur projet personnel. Hop, tebɛen Lmasiḥ deg ubrid, ur ẓrin ara même pas ad ten-ixelleṣ, ad ten-yečč, ad ten-yeǧǧ ccer, ils savent rien, mais tebɛen-t, d Lmasiḥ ad ten-tebɛen. L'essentiel, découvrin d netta i d Lmasiḥ, après tebɛen. Akken yebɣu yexdem-asen, ils s'en fichent. Yeǧǧan baba-tsen ad ikemmel ṣṣyada, netta ad ixeddamen, nutni ttaxren, ḥebsen même lxedma-nsen. Aṭas n win ma tiniḍ, par exemple, d axeddam yettaɣ 4, 5 melyunen, labas ɛlih, ad s-tiniḍ Lmasiḥ isawel-ak-d ad tbecreḍ lexbar n lxir, ad tḥebseḍ lxedma. Sans lui donner d'argent, bien sûr, mebɣir ma tenniḍ-as atan ad k-xellṣeɣ neɣ ad k-uqmeɣ. Mi teḥwaǧeḍ, rfed aɛelqiq-ik ar Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk. Mais c'est un engagement vis-à-vis de Dieu. Aṭas ur tt-nxeddem ara. Aṭas ur tt-nxeddem ara. Ur d-qqaret ara belli ad tt-nexdem s tuqqla n wallen. Aṭas ur tt-nxeddem ara. Ur ttarraɣ ara iman-iw deg winat, di lexṣaṣ, di ccek. Exemple, oui, Sidi Ṛebbi isawel-iyi-d ad iliɣ d apasteur, ad xedmeɣ une église, mais ur ufiɣ ara le soutien. Ilaq ara ma tessuriḍ-as iṣurdiyen. Yella wa s-d-ifken soutien neɣ kra, neɣ ma il va pas faire. Mais le soutien, c'est la foi, justement. Ilaq ad tamneḍ akken i k-d-isawlen. Voilà à peu près le discipulat, amek i ileḥḥu le discipulat. Amin? Parce que yewɛer, hein, il faut faire. Donc, Lmasiḥ ur ibeddel ara, mazal-it am zik. Il demande toujours, d netta i d amezwaru di tudert-ik. Tu veux être disciple, tebɣiḍ ad tebɛeḍ Lmasiḥ, Mačči kan tqebleḍ, qebleɣ d amsellek-iw, oui, pas de souci. Meɛna bac ad tebɛeḍ, bac ad tiliḍ disciple, il faut vraiment s'engager. Et on a remarqué daɣen, les églises sans disciples. Alors, les églises sans disciples, tuɣal c'est des églises faibles. U di tmurt-nneɣ, han remarqué, deg imi d-wwḍeɣ i heddreɣ ɣef le disciple, mais kra n wansi ɛeddaɣ, ḥaca l'église n Ṣaleḥ, ur ẓriɣ ara ma llan disciple neɣ ala. Oui, kra n wanda ɛeddaɣ ulac disciple. Akka, et ad nettwali le résultat, c'est la fermeture de tout le monde. D'ailleurs, la fermeture-agi, tilaq ur txeddem ara, ur nettneɛtab ara aṭas, lukan yella le discipline. Oui. Yal yiwen deg-neɣ, sɛiɣ 5, 10, 12 les disciples, ad ten-snejmaɛeɣ toujours, ur nḥebbes ara. Anda nesɛa lweqt anda nettemlili, ad ten-sseɣreɣ, ad yi-d-steqsin, ad ten-steqsiɣ, nutni sɛan les disciples, ilaq ad toujours vivante. Telli, à part yella bâtiment neɣ ur yelli ara, on s'en fiche. Au contraire, asma yella bâtiment, ad swehmen lɣaci. Ad wehmen, ansi d-kkan. Nitni akk ɣran i merra, sɛan akk ayen isem-is, le caractère de Christ, xedmen akk lberhanat. Pourquoi ? Parce qu'ils ont gardé le lien, ttemlilin, sɛan ccix-nsen, nutni sɣarayen wiyaḍ, ainsi de suite. Donc, une église, tezmer ad tesɛu les bâtiments, tezmer ad tesɛu tikeryas, tezmer ad tesɛu, ayen isem-is, les pasteurs, tezmer ad txeddem aṭas les activités. Akka, tezmer ad txeddem aṭas les rassemblements, mais ma yella ur tesɛi ara les disciples, elle est fragile. Ma sɛiɣ nekkini 12 inelmaden, ttaɣen-iyi awal, ad sen-siwleɣ à n'importe quel moment ad d-ruḥen. Nutni diɣ sɛan 12 nniḍen, wayeḍ sɛan 12 nniḍen. U nekkini ma yi-d-yessiwel umentor-inu, je suis prêt, tinna d l'église iwejden, tinna d l'église iǧehden. Mais akkagi, ad tessiwleḍ i yiwen, ad nexdem, ad nejmeɛ à telle heure, ass-agi ur stufaɣ ara. Wissen, wallah, ma ẓriɣ. Tu vois, on n'est pas engagé. On est là, melmi nefcel, melmi akka, melmi nebɣa ad nemlil, ok? Mais on n'est pas engagé. On n'est pas engagé. Ntettu. Oui, ass-agi sɛiɣ anejmaɛ ṣṣbeḥ, sɛiɣ. Tameddit tettuḍ. 2 jours, 3 jours, sinon, wala ar ttuɣ akk, sinon wala ar zappiɣ akk. Pourquoi ? Parce que tesɛiḍ deg wul-ik. Mačči d win i d la priorité. C'est pas ça la priorité. Oui, tu m'as dit que les ɣef yiman. Mačči d tagi la priorité, non, c'est tout. Donc, l'Église qui ne forme pas des disciples, elle est vouée à l'échec. Ok ? Lmasiḥ s timmad-is, il s'est consacré, pourtant Lmasiḥ s'est consacré 3 ans, yettabaɛ 12 n medden bac ad sen-ibeddel le caractère, bac ad ten-yesseḥfeḍ, mkul asteqsi, mkul asteqsi, yettrépondi. Atan iruḥ-d wagi, André ad d-yesteqsi, atan iruḥ-d Simon ad d-yesteqsi, a sidi, acimi mačči d wagi, a sidi, akkagi, atan iruḥ-d wagi, yewwi-d amuḍin, ad s-t-yesseḥlu, ainsi de suite. Ok ? Mla amek i nettẓalla, ahan, Jean-Baptiste yesseḥfeḍ-asen i yinelmaden-is amek ara ttẓallan. Tu vois, et donc, i 12-nni i ibeddel, ula d akken-nni, 3 ans, yiwen deg-sen il s'est perdu. Il s'est perdu, malheureusement. Judas Iscariote. Ok ? Ula d akken-nni, ça veut pas dire ma yella tebɛeḍ lɛibad tesɣerḍ-ten akk et tout, ad réussir merra. C'est pas sûr. D'ailleurs, même le bac, ad awin le bac. Amen. Alors, en conclusion, hein, Dieu ne cherche pas simplement les croyants. Ur yettnadi ara kan agad yumnen, il cherche des disciples. C'est quoi? Il cherche irgazen akked tlawin ara iḥapren, ara yimɣuren di liman, ara yeṭṭfen awal, ara iqesden ad qedcen, yesser, et d widak ara ixeddmen ayen akken i walan yettwaxdem zdat-sen. Donc, ils vont reproduire la même chose. Ma yella nekkini xedmeɣ di l'église n 12 n medden, ilaq yal yiwen deg-sen ad yexdem di l'église n 12 n medden, am akken i d-jemɛeɣ nekkini 12 yid-sen, yal yiwen deg-sen ad yejmeɛ 12 nniḍen. Ainsi de suite. D'ailleurs, nekkini ḥemmleɣ surtout avoir 12 personnes. Bon, zik, anda xeddmen les disciples, llan lɛibad yesɛan 200, 300 disciples. Ok? Mais nekkini, je préfère mkul yiwen ad yesɛu 12. Nekkini ad sɛuɣ 12, yal yiwen deg-sen ad yesɛu 12 au fur et à mesure. Parce que 12 zemreɣ ad ten-tebɛeɣ. 12 zemreɣ ad sen-tefkeḍ lweqt. 12 zemreɣ ad tissineḍ ad tnadiḍ anda xuṣṣen, d acu i ten-ilaqen, anda tewweḍ tudert-nsen, parce que tu es responsable fell-asen. Ilaq ad sen-tefkeḍ ad imɣuren, ad sɛeddin, isem-is, tigelda n Sidi Ṛebbi d tamezwarut, et en même temps ad réussissent tudert-nsen. Ad ilin d widak izewǧen, widak i d-yessekren dderya-nsen akken ilaq ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi, widak yessnen ad conseillin dderya-nsen, akken, il faut les suivre jusqu'à la fin. Il faut les suivre, c'est une responsabilité. D'accord? Il faut les suivre. Ok? Alors, tura nekkini ad wen-d-fkeɣ sin yisteqsiyen. La question n tmeddit-agi. Est-ce que nekkini d amasiḥi? Suis-je un chrétien? Tura, si je réponds, je suis un chrétien, ad k-d-rnuɣ, suis-je un disciple de Jésus-Christ? Est-ce que nekkini d anelmad n Yasuɛ Lmasiḥ? Et la deuxième question, est-ce que ara sɣarayeɣ wiyaḍ, ur nekkini ara xeddmeɣ inelmaden? Parce que d ayen i d-yenna Lmasiḥ. Yenna-k, tu crois, hein, tu deviens disciple, keččini beddel, et tu dois former les disciples. Donc, allez partout le monde, baptisez-ten, belli d imasiḥiyen, txedmem les disciples de toutes les nations. Oui. Alors, est-ce que nekkini, je suis disciple de quelqu'un, yella wi yesɣarayen? Est-ce que d'abord d amasiḥi qbel Yasuɛ Lmasiḥ? Est-ce que je suis disciple? Est-ce que sɛiɣ inelmaden i sseḥfaḍeɣ, i ttabaɛeɣ? Trois questions-agi ḥwaǧeɣ ara yi-d-répondre. Répondre i iman-ik, tkurrijed iman-ik anda telliḍ, beddel. Ok? Ah. Alors, sɛiɣ une prière dagi en français, kan en français, kunwi s lmeɛna-ines teẓẓallem s yiman-nwen, ok? Oui. Jésus, je ne veux pas seulement être sauvé. A Sidi Yasuɛ, ur ḥwaǧeɣ ara ad iliɣ kan ttuselkeɣ. Je veux devenir un véritable disciple. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d anelmad n tidet. Enseigne-moi, transforme-moi, corrige-moi et utilise-moi pour former des disciples. Sseɣer-iyi, beddel-iyi, nhu-yi, tsedduḍ-iyi akken ad xedmeɣ ula d nekk inelmaden. Fais de moi un instrument pour l'avancement du royaume. Xdem yis-i ayen i ilaqen bac akken ad timɣur tgelda n Sidi Ṛebbi. Au nom de Jésus-Christ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Alors, le défi de la semaine, ad wen-d-fkeɣ un défi ma yehwa-yawen. Le défi de la semaine, choisir une personne, xtiret yiwen, ad t-encouragiḍ, ad t-tesseɣreḍ, u ad tedduḍ yid-s dans la foi. Tu l'accompagnes dans la foi. Car chaque disciple est appelé à faire des disciples. Yal anelmad yettusawel-d ad yexdem inelmaden. Amin. Amin. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ad k-ibarek. Ṛebbi ad k-ibarek. Merci. Amen. Ma yella isteqsiyen neɣ ayen, neɣ ma ulac, ass-agi, ɣur-k ad trewleḍ a Mexluf, d kečč ad d-yeẓẓallen taggara. Amen. Amin. Est-ce que yelha le sujet-agi? Est-ce que yelha? Ah oui, a Karim, mliḥ. Akka, en résumé, un disciple, une personne qui suit son maître, yeṭṭafaren le maître. Le maître, i wacu ay yeḍfer le maître? Pour ad iṭṭef, pour recevoir. Acu ad iṭṭef? Ad iṭṭef l'enseignement, leqraya, akka ad tesɣreḍ ass-agi. I wakken, aci kan, mais imiter, c'est-à-dire akka anda. Akka anda. I wakken ad ssiwḍeɣ s amkan i deg telliḍ. Imiter, yeɛni la vie du maître. Comment? Amek yesɣaray, amek, c'est-à-dire, et mettre en pratique au quotidien. Ayen akken i teqqareḍ di leqraya-nni, ad terreḍ d lfeɛl di yal ass tudert-ik. Donc, étudier, apprendre, c'est pas seulement d'écouter la théorie, mais c'est la théorie unique. Tazban ɣer la théorie, la Bible, neɣ un livre, neɣ acu tebɣa ad teɣreḍ. Mais si tu passes pas à l'action, akken i tt-ixeddem le maître, i wakken acabu de, c'est-à-dire lui ressembler, et prendre en charge ayen akka d-nenna, la mission, parce que dans la chrétienté, il y a cette tâche qui est la mission. Et la mission est continue. Et c'est-à-dire, la mission, il faut un relais. Ilaq toujours win ad tt-irfed. Tili à l'interrompu. Tili ad teḥbes. Donc, Lmasiḥ yefka-d ayen ttbut i wakken ad tkemmel ḥama ttuɣ-tt. Il faut pas qu'il y ait l'interruption. Ilaq ad yili toujours le relais. Donc, akken d-nniɣ, l'apprentissage, l'imitation, bien sûr, par amour, ilaq ad tili la foi, l'amour, ad tḥemmleḍ la doctrine-nni. Donc, ad yili akken d-nniɣ l'engagement, akka ad tesfehmeḍ, ad teǧǧeḍ akk les renoncer, ayen akken tesɛiḍ, akken tefkiḍ amedya, inelmaden imezwura. Tuɣa akk sɛan lḥirfa. Sɛan lḥirfa, ǧǧan-tt akk, qesden i wakken ad xedmen lebɣi-nni n win akken i sen-d-yessawlen. D'ailleurs, ad tmuqel di Marc, deg tura. Acu kan muqel deg tura, ma i d-nina. Di Marc 3, Lmasiḥ mi yextar 12-nni, yextar, il désigna ainsi 12 hommes, il nomma apôtres et qui devaient être constamment avec lui. Être constamment avec lui. Donc, yuɣal ara apôtre imir-nni kan. Yefka-yasen le titre d'apôtre, mais ḥami lḥan akid-s, walan amek yettẓalla, amek yesseḥlay imuḍan, amek yessuffeɣ leǧnun, amek, aṭas n leḥwayeǧ. Ɛeddan-d akk aṭas n teswiɛin i d-ɛacen akked Lmasiḥ, bac uɣalen, yernu llan wigad umi ibeddel. Oui, kemmel. Llan wigad mi ibeddel isem, parce que isem-nsen diri. Simon, yerra-t Pierre, aṭas mi ibeddel ismawen. Donc, yesɛa lmeɛna wannect-nni, xaṭer yefka-yasen, en quelque sorte, c'est des titres à l'avance. Acuɣer deg Ibrahim, yella isem-is Abram, yerra-t Abraham. Voilà. Yesɛa lmeɛna. Jacob. Jacob, yella isem-is Jacob. Israël. Voilà. Isem icudd la mission. Voilà, donc un disciple, c'est un partisan, un adepte. un adepte. Donc, moi, kan ad nwali, par exemple, axaṭer les disciples dans plusieurs disciplines, hein. Ad tmuqleḍ, par exemple, les sciences, de la philosophie, les arts, les arts martiaux. Un disciple, yettḥewwis amek ad yili. Il faut qu'il y ait des disciples, n'importe quel domaine. N'importe quel domaine. N'importe quelle discipline. Celui qui a un maître, qui est obéissant, qui est prêt à payer le prix. Ad d-fkeɣ kan les arts martiaux, par exemple, yiwen ilaq ad yaweḍ le maître, il dépasse le maître. Mais bac kan ad yaweḍ, il lui faut du temps, des exercices, de la pratique. Oui. Donc c'est ça, là, il faut un engagement. C'est ça. L'apôtre Paul, il dit que j'ai assujetti mon corps. Voilà, assujetti mon corps. C'est ça, assujetti. Il dit que je cours pour réussir, pour avoir la couronne. Trophée. La couronne. Pas juste, voilà, المهم المشاركة، ولاش المهم المشاركة. Il a fait en sorte de réussir. C'est-à-dire, l'exemple de Paul. Acimi akkenni, parce que tu peux pas servir Dieu wa tfecleḍ. Ça veut dire c'est pas un vrai Dieu. Oui, oui. Il faut donner tout son potentiel. Exact. Donc la réalité chez nous, comme tu viens de dire, on a rencontré ce phénomène de problème quand tu vas dans une église, parce que Jésus, il a fait la première église, les 12, et puis ça a continué, les 12. Mais nekkni, ad d-yas yiwen, ad yexdem l'église weḥd-s, ad yexdem l'église weḥd-s, kullec d netta, kullec afus-is, kullec ɣef tiṭ-is. Yettaǧǧa ara akka ad kkren wayeḍ-nni, xas akken iwala-ten, ad iwali. Wigad yeɛni sɛan le don, sɛan leḥrar, ɣas ini wigad ay kksen amkan. D'ailleurs, une vraie église pour moi, hein, je peux me tromper, hein, oui, mais une vraie, il faut cinq ministères. Ilaq ad ilin les cinq ministères. Voilà. Daxel, ad yili un pasteur, ad yili un enseignant, ad yili un évangéliste, ad yili dans une vraie église. Pourquoi ? Parce que les cinq ministères, c'est les cinq sens. Oui. Nekk, par exemple, amdan bac ad yili d akemmali, ilaq ad yesɛu, ad yesɛu l'odorat, ad yesɛu l'ouïe, ad yesɛu, ayen isem-is, la vision, tamuɣli, ad yesɛu le toucher. Exact. Teḥwaǧ les cinq, l'église teḥwaǧ les cinq sens, teḥwaǧ les cinq ministères. Parce que c'est de Christ. D ṣṣeḥ. C'est-à-dire, akka i d-tenniḍ, donc nwala des églises, niga d yiwen kan. Yeḥwaǧ les mentors, les mentors akka i d-tenniḍ. Xas akka ad d-yas yiwen, ad s-yini mačči akka, ad s-yini, kan ad tecceḍ iman-ik, ad tekkseḍ amkan, acu, c'est ça. Donc, c'est faux. Voilà. Donc, yesɛa aṭas n wazal ameqqran. Mačči, yella yiwwas, tagi, bon, c'est un témoignage n Benny Hinn. Oui. Alors, Benny Hinn, il avait un ministère, twalaḍ les miracles, ddeɛwa et tout. Bon, yesserwat weḥd-s. Oui. Yiwwas iruḥ ar uḍeggal-is. Aḍeggal-is yesɛa un ministère d ameqqran. Il est plus vieux d'ailleurs et tout. Yesteqsa-t-id. Yenna-yas: "Ma ça va, ça va." Alors, winna, dans l'esprit, yeẓra belli que ça va pas. Oui. Ixdem-as akka, yenna-yas: "Nniɣ-ak ma ça va." Yenna-yas: "Oui, ça va, gloire à Dieu." Sidna Benny. Yuɣal yeqqim, yenna-yas ar tawwurt di lbiru. Yenna-yas: "Nniɣ-ak ma ça va financièrement, ton ministère." Dɣa yedduqqes akka Benny Hinn, acu-tt ṛṛay? Ini-as, je veux la vérité. Oui. Ini-as, sincèrement, puisque tenniḍ-d akka direct, ad k-d-iniɣ tidet. Ini-as, ça va kullec. Ḥaca, ini-as isem-is, ḥaca les finances, les finances, nesɛa les dettes, lecɣal akka. Oui. Ini-as, est-ce que tettakem la dîme du ministère? Tusemma l'église, mi ara d-teṭṭef les fidèles la dîme, ma tejmeɛ iṣurdiyen, est-ce que le ministère-inek yettak la dîme, les autres ministères? Ini-as, non, ur nexdim ara. C'est un ministère, nejmeɛ-d, neḥwaǧ-it, le ministère. Donc, ur tt-nexdim ara. Ini-as, ihi, ma tebɣiḍ ad teffɣeḍ di les dettes, xdem-it. Ok. Donc, ici, c'est le conseil, quelque part, sur le mentor, d aḍeggal-is, d amɣar, c'est un ancien du ministère, aya, yewweḍ-d, ijmeɛ-d les disciples-ines, ijmeɛ-d widak yettekkin akk di ministère-ines, yexdem yid-sen réunion. Yenna-yas, yenna-yi-d Rebbi, ad nettak dîme pour d'autres ministères. Alors, kkren-d sin neɣ tlata n medden, nnan-as, c'est pas normal, nnan-as, nekkni aql-aɣ di les dettes, ur nesɛi ara s wacu ad nelḥu, keččini ad d-teddmeḍ tant ad tefkeḍ. Donc, Benny Hinn, yenna-yas, yenna-yi-d Rebbi, ad nexdem akka. Tura, win ur neqbil ara, win ur nebɣi ara, il peut quitter. Yezmer ad yettixer. Il n'est pas obligé d'assumer, oui ou non. Aya, sin kkren ruḥen, ttaxren. Yiwen deg wigad-nni yugin, yenna-yas, i keččini ur tettruḥuḍ ara? Yenna-yas, tenniḍ d Rebbi i k-d-yennan. Yenna-yas, ih, yenna-yas, ihi ma d Rebbi i k-d-yennan, qebleɣ, ɣas j'étais contre. I tga tmusni-w, mi ma d Rebbi i k-d-yennan, qebleɣ. Et c'est ce que notre pasteur, isem-is Benny Hinn i yexdem. 6 mois, yenna-yak 6 mois, neɣ 8 mois après, ixeddem-itt toujours. Il y a des rentrées d'argent i d-ikecmen, même des grands patrons i d-isawlen, fkan-as-d iṣurdiyen, ffɣen-d di les dettes, kullec. Mais, écoutez, il a obéi. Yewɛer ad tobéir. Yewɛer ad taɣeḍ awal tikwal. Mais lecɣal n Sidi Rebbi, c'est par la foi. Lecɣal n Sidi Rebbi ur shilen ara, mais yenna-as jamais, yenna-ak jamais, kra n win yuɣen awal i Sidi Rebbi, kra n win yumnen yis, jamais il est déçu. Akka, ad tḥefḍeḍ, wa k-id-yerfed. Amin. Amen. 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 Afak-d, a Karim. Anɛam. Ad k-d-fkeɣ, ad k-d-ceggɛeɣ une question i k-id-txemmer Faṭima, snin tlata. Donc, sterǧmeɣ-t-id, ɣer-asent-id ass n lḥedd, ttiliɣ ara, semḥem ikuli. Ok. Ɣer-asent-id, terǧmeɣ-t-id s trumit ikuli. D'accord. As-d-awiɣ tura, ma d-tceggɛeɣ. Vas-y. Seg wul-iw, a Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad anzeɣ. Ya Baba Ṛebbi, seg wul-iw i bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ. Ya Baba Ṛebbi, i lamer-ik bɣiɣ ad anzeɣ. Ɛawen-iyi i wakken ad ḥemmleɣ am akken kečč i yi-tḥemmleḍ, imi ur teḥjibeḍ udem-ik fell-i. Teldiḍ-iyi tiwwura igenni, ferzeɣ abrid lɛali, d Lmasiḥ i d-yerzen ɣur-i. Ad k-ḥemdeɣ a Sidi, ad k-cekkreɣ ula d ass-nni. Ferḥeɣ s lferḥ d ameqqran ass-a, imi ssneɣ Sidna Ɛisa, d agellid, mmi-s n Ṛebbi yeswa gar leǧnas merra, yerna udem-is yeḍsa. Alors, sterǧmeɣ-as akka, Xaṭer akken mačči d tikkelt. Ilaq ad t-id-tketbeḍ, ad tmidiltiḍ. Voilà, de tout mon cœur, ô Papa céleste, de tout mon cœur, je veux te louer. À ta volonté, par un humble geste. Ô Papa céleste, je veux t'obéir et t'aimer. Aide-moi pour que je puisse aimer comme tu m'accompagnes de ta sainte grâce. Tu m'as ouvert les portes du ciel, un horizon de paix éternelle. J'ai choisi de suivre le bon chemin quand le Seigneur est venu prendre ma main. Je te loue, Seigneur, en ce moment, et je te rends grâce profondément. Je me réjouis d'une joie immense aujourd'hui, car ma vie s'illumine et s'emplit de lui. Je connais Jésus-Christ le Roi, Fils de Dieu, qui guide mes pas, reconnaissant de tous les peuples de la terre, il nous éclaire de son sourire charmant. Amen. Amen, amen. Ok, ceggeɛ-it-id. J'ai oublié, vendredi prochain, d'avoir quelque chose. Ah, je vais essayer, bien sûr. D'accord. D'accord. Allez, ad ken-ibarek Rebbi. Baba Rebbi ameɛzuz, tanemmirt Baba Rebbi ɣef temlilit-agi, Baba Rebbi ɛzizen. Tanemmirt-ik a Yillu ɣef wawal-ik a Baba Rebbi ɛzizen. Merci Seigneur de nous avoir donné accès à ta parole, à tes enseignements, à ta sagesse et à ton amour a Baba Rebbi ɛzizen. Baba Rebbi, tanemmirt-inek pour ta patience envers nous a Baba Rebbi ɛzizen. Merci Seigneur pour tes corrections. Merci Seigneur a Baba ɛzizen. Baba Rebbi, semḥ-aɣ a Baba Rebbi ɛzizen anda neẓẓayet a Baba Rebbi ɛzizen. Semḥ-aɣ a Baba Rebbi ɛzizen de pas prendre à cœur a Baba Rebbi ɛzizen ton fardeau. Semḥ-aɣ a Sidi Rebbi ɛzizen de ne pas prendre a Baba Rebbi ɛzizen à cœur de prêcher ta parole, d'illuminer a Baba Rebbi ɛzizen les autres par ta parole a Sidi Rebbi ɛzizen. A Baba Rebbi di leɛnaya-k, donne-nous un cœur a Baba Rebbi disposé a Baba Rebbi ɛzizen à évangéliser a Baba Rebbi ɛzizen, à ne pas être a Baba Rebbi ɛzizen comme ces pharisiens a Baba Rebbi ɛzizen qui font semblant a Baba Rebbi d'être a Baba Rebbi propre à l'extérieur a Baba Rebbi ɛzizen, alors que notre cœur a Baba Rebbi est loin a Baba Rebbi ɛzizen. Baba Rebbi di leɛnaya-k, éloigne a Baba Rebbi ɛzizen de toutes les œuvres mortes a Baba Rebbi ɛzizen, anda yal a Baba Rebbi l'œuvre a Baba Rebbi anda ulac leḥmala, anda ulac ulawen-nneɣ a Baba Rebbi ɛzizen. Baba Rebbi, que toute parole a Baba Rebbi qui sortira de notre bouche a Baba Rebbi cette semaine a Baba Rebbi ɛzizen, pour évangéliser a Baba Rebbi ɛzizen, pour exhorter nos frères a Baba Rebbi ɛzizen, qu'elle sorte d'un cœur sincère a Rebbi ɛzizen. Qu'elle sorte a Baba Rebbi ɛzizen d'un amour a Baba Rebbi venant a Baba Rebbi ɛzizen de toi, de ton esprit a Baba Rebbi ɛzizen. Baba Rebbi, xaṭer sans a Baba Rebbi ta présence, Baba Rebbi, nekkni d isɣaren a Baba Rebbi yeqquren a Baba Rebbi ɛzizen. C'est toi a Baba Rebbi ɛzizen la sève-nni a Baba Rebbi n ttejra, d kečč a Baba Rebbi ɛzizen i ɣ-d-ittaken ṛṛuḥ a Baba Rebbi, tudert a Baba Rebbi, uma d nekkni neqqur a Baba Rebbi ɛzizen. Baba Rebbi, donne-nous la force, donne-nous a Baba Rebbi ɛzizen tout ce qu'il faut a Baba Rebbi ɛzizen pour prendre à cœur, pour faire a Baba Rebbi ɛzizen cette œuvre a Baba Rebbi s wul azedyan a Baba Rebbi ɛzizen, pour prêcher avec un cœur pur a Baba Rebbi ɛzizen, pour prendre ce fardeau à cœur a Baba Rebbi ɛzizen, pour toutes ces âmes a Baba Rebbi qui se perdent a Baba Rebbi ɛzizen. Tanemmirt a Sidi Rebbi ɛzizen. Merci Seigneur. Alléluia. Merci. Merci Seigneur. Merci Mexluf. Allez, ad ken-ibarek Rebbi. Allez, bonne fin de soirée. Allez. Et bonne nuit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.